Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, иара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатәы лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Ихыркәшоуп адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Иҟаҵоуп аихшьаалақәа, далхуп аиҳаб ҿыц. Аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра иахыҵит 25 шықәса. Иара инанагӡо аусқәа дрылацәажәеит аусбарҭа аиҳабы Аркади Џьынџьиа. Дранда ақыҭа иаҭааит амчыбжь азы ҳкорреспондентцәа. Дара еилыркаауан ақыҭа аԥсҭазаара шымҩасуа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Абыжьбатәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс ҳтәылаҿы аусура хацнаркит ԥхынҷкәын 7 рзы. Арахь ааԥхьара рыман Европеи мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәеи рҟынтә зынӡа 250-ҩык аделегатцәа. Аизара ду ааиртит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахада Тарас Шамба. Аԥсны даара агәаҟра анҳамаз, аԥсуа-ашәуа абаза конгресс ишьақәҳаргылт. Аха ихцалаагьы иҳамшәаӡакәа, иааҳалшо зегьы ҳаазхәыцын, ҳауаажәлар еизаҳгеит Лыхны ашҭа. 25 шықәса ҵуан. Аконгресс аделегатцәа иеизаз зегьы рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә аҵакы ахьынӡаҳараку. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аконгресс алахәылацәа! Иахьа Аҟәа имҩаԥысуа аԥсуа-абаза жәлар адунеи зегьтәи рконгресс аизара ду крызҵазкуа хҭысуп ҳазну аҿиара мҩа аперспектива, ҳакзаара, ԥхьаҟатәи ҳаинырра аганахьала. Шәара шәеизеит ахәшьара ашәҭарц ҭоурыхла ҳазнысыз амҩа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иазгәашәҭарц ԥхьаҟатәи ҳусқәа иҳагу, иҳабзоу. Иахьа ара иеиниаз хьаас ишшәымоу здыруеит, шьала иааго Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иҵегь рышьақәырӷәӷәаразын амҩақәа рыԥшаара. Ҳазегь гәҭыхас иҳамоу, иуадаҩу адемографиатә ҭагылазаашьа, амилаҭтә ресурсқәа реизырҳара апроблема, аԥсуа-абаза бызшәақәа реиқәырхара, реизырҳара ԥсыхәас иамоу. Хымш имҩаԥысуаз аизара ду аҟны иазԥхьагәаҭаны иҟаз аконгресс аҩныҵҟатәи аиҿкаашьа аҟны аԥсахрақәа аларгалеит. Аконгресс иреиҳау ахеилак ахантәаҩыс далхуп аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхрааразы жәларбжьаратәи аидҵа «Алашара» ахада апрофессор Муса Екзеков. Иахьа шьыжьнаҵы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәа ҭааит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу амемориалтә комплекс. Аиҳабыра рҟынтәи дыҟан атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Анаҩс аделегатцәа рымҩа хан адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахы ахьыҵнахыз Лыхны ашҭахь. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь, аусуратә мчыбжьы ахыркәшамҭаз Аҟәа имҩаԥысит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә комиссиа аилатәара. Уи иалагаанӡа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Александр Хлопонин. Ирылацәажәеит аинвестициатә программа иадҳәалоу азҵаарақәа. Сгәы иаанагоит, сынтәатәи ашықәс азы иазгәаҭаз аусурақәа зегьы ианаамҭоу ихыркәшахап ҳәа, азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Александр Хлопонин иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи реиҳабырақәа рыбжьара аусеицура маншәаланы ишымҩаԥысуа. Аиҳабыра абжьаратә комиссиа изаамҭанытәиу аилатәара алагамҭазы иара убас Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҟны имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Костельникови аминистр ихаҭыԥуаҩ Анатоли Гулини русуратә еиԥылара. Иалацәажәеит иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа рмедицинатә бгаԥсазы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра анагӡара азҵаара. 10 мш ирылагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә драматә театр ауснагӡатәқәа рыплан азнархиароуп. Уи анышьақәдырӷәӷәалак ашьҭахь иаԥҵахоит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба анапхгара ззиуа атеатр аусура иахылаԥшуа аҳәынҭқарратә комиссиа. Абри атәы лҳәеит Аԥсуа телехәаԥшра иалҭаз аинтервиу аҟны Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ацәажәарақәа ахыркәшо иазыԥҵәан абас еиԥш аус, 10 мш ирҭагӡаны асахьаркыратә напхгареи адиректори дара ирзеиԥшны ишьақәдыргылаз аплан цәырыргарц атеатр 2018 шықәсазы, нас планс иамоу. Уи аплан ашҟа иарбазароуп апремиероума, Аԥсны анҭыҵ агастрольқәа, Аԥсны аҩнуҵҟа агастрольқәа, арепертуар. Сгәы иаанагоит, иааиуа 2018 шықәсазы атеатр аԥсҭазаараҿы иара апремиереи аспектакли ада уаҳа, нас, угәы узырхьо џьара акы ҳаламцәажәо иҟалап ҳәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны Ахьыԥшымра жәларбжьаратәи азхаҵара 10 шықәса ахыҵреи рҽазыҟаҵара иазкны. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит ари аныҳәатә усмҩаԥгатә ҭакԥхықәра дула ишазнеитәу. Рауль Ҳаџьымба аминистррақәеи аусбарҭақәеи рнапы ианиҵеит аусмҩаԥгатәқәа рыплани урҭ ирыҵаркуа ахарџьи реиқәыршәара аамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аҳәынҭқарра Ахада адҵа ҟаиҵеит иара убас ахақәиҭра ашҭеи ақалақьқәеи араионқәеи аныҳәа рзырхиаразы. Хҭысла ибеиаз ҳазну амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысит аҵара-ааӡараҿы зҽалызкааз арҵаҩцәа аҳамҭақәа ранашьара иазкыз аныҳәатә еилатәара. Аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Зхы-зыԥсы иамеигӡа, зус иазнеиуа арҵаҩы илшоит аҵаҩы амҩа иаша иқәҵара, ҳҵас, ҳқьабз илааӡара, ҳтәыла аҭоурых иазхьарԥшра, иазырхәыцра. Ари шәара есыҽны ааԥсарада имҩаԥыжәго аус иалҵшәаны иҟалоит. Абри ауп иуадаҩӡоу шәусураҿы, ишәымоу ақәҿиарақәагьы зыбзоуроу. Аҵара-ааӡара аус аҿы рлагалаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟала 32-ҩык арҵаҩцәа ирыхҵоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡқәа. Аҳәынҭқарратә бызшәеи иахьатәи атехнологиа ҿыцқәеи рызҵаара иазкыз астолгьежь мҩаԥысит мышқәак раԥхьа амилаҭтә библиотекаҿы. Уи иалахәын аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аилак ахаҭарнакцәа, абызшәазы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы, аҳәынҭқарратә университет иеиуеиԥшым акафедрақәа рхаҭарнакцәа, ажурналқәеи агазеҭқәеи рредакторцәа уҳәа аӡәырҩы. Ирацәан агәаанагарақәагьы. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу абызшәазы аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩы Ҭали Џьапуаԥҳа иазгәалҭеит аԥсуа бызшәа ишахәҭоу ахархәара аманы аҟаҵаразы иеиуеиԥшым аусбарҭақәа русеицура шхымԥадатәиу. Аилак азҵаара анцәыраҳго, аилак абри зегь аус рыцызуоу, аилак аҿы иҟоу хәҩык, 10-ҩык рымчала аԥсуа бызшәа аҭыԥ аҿы анагара дунеихаан изалыршахаӡом. Уи ҟазҵо ашәҟәыҩҩцәа реидгыла, ауниверситет, аҭҵаарадырратә институт, ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа. Саԥсыуоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аԥсшәа идыруама, изымдыруама, дызҿызаалак, дызусҭзаалак абри азҵаара имч ахьынӡақәхо дадгылароуп, дацхраароуп. Уи аҟынтәи апрограммистцәа иахьатәи амш азыҳәан шәара иҳадшәымгалаз, шәара шәыжәҩахыр ҳақәгылан иҟаҳамҵаз акгьы ҳзыҟаҵаӡом. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа усутә визитла иаҭааит Москватәи ақалақьтә дума. Авизит аҳәаақәа ирҭагӡаны аусеицуразы аԥкаанҵа анапаҵаҩразы еиқәышаҳаҭхеит. Аҟәатәи ақалақьтә еизара ахантәаҩы Константин Ԥлиа ишазгәеиҭаз ала, Москватәи ақалақьтә думеи Аҟәатәи ақалақьтә еизареи рыбжьара аусеицуразы аԥкаанҵа анапаҵаҩра иалнаршоит адепутатцәа реиҩызаратә еимадарақәа рырҿиара адагьы астратегиатә еимадарақәа рышьақәыргылара. Убри аан Москватәи ақалақьтә дума ахантәаҩы Алексеи Шапошников убасгьы аҳәамҭа ҟаиҵеит Москватәи адепутатцәа шазҿлымҳау Аҟәатәи ақалақьтә еизареи дареи реизыҟазаашьақәа рырҿиара. Аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра сынтәа иахыҵит 25 шықәса. Хықәкы-хадас иамоу арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥнагахьоу аусуреи аусбарҭа иахьатәи аҭагылазаашьеи дырзааҭгылеит ҳаиҿцәажәараҿы аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа. Аркади Ҷыҷыкәа-иԥа, шәара шәусбарҭа аӡбахә заҳахьоу раасҭа еиҳазар акәхап аӡбахә змаҳац. Аха ишакәзаалакгьы акыр шықәса зхыҵуа, абар 25 шықәса зхыҵуа усбарҭоуп. Ҷыдала шәара шәнапы злаку аусқәа шәрылацәажәар сҭахын, хықәкы хадас иамоузеи шәусбарҭа? Абҵарамза 30 рзыҳәан 25 шықәса хыҵит аҳәынҭқарратә ҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра. Ианиз аамҭа ҳәа иԥхьаӡоу, уи 1992 шықәса Гәдоуҭа убра аиҳабыра зегьы, аиҳабыра аҳәынҭқарра анапхгара зегьы уахь ианыҟаз, аибашьра анцоз, убысҟан иаԥырҵеит. Избан акәзар, ақырҭцәа аҳәаа аҟынтәи ианкарца, ашьҭахь алагаҩагақәа аныҟәгара, аидарақәа аныҟәгара иалагеит. Ҳара ҳашәҟәқәа амаӡамкәа аидара аҳәаа иузахгаӡом, убри аҟынтә убысҟан иԥхьаӡоуп, абҵарамза 30 рзы, 1992 шықәса рзыҳәаны, амшира ҳәа ус изыԥхьаӡоуп. Аҳәынҭқарратә ҵиаақәа рзы акарантинтә хылаԥшра азҵаарас игәылоу аԥхьаӡа убриоуп, абри аҳәаа нырцәынтәи, Урыстәыла аганахьоума, Қырҭтәыла аганахьалоума, иахьакәзаалакгьы абра ачымазара хкқәа абрахь имаарц азыҳәан. Убарҭ рзын ҳара абри еиҳарак аԥхьатәи азҵаарас игәылоу убриоуп. Убырҭ маарц азыҳәан, нас ара ҳара ҟәша-ҟәшала еиҩшаны иҟоуп. Аҩныҵҟатәи акарантинтә хылаԥшра, адәахьтәи акарантинтә хылаԥшра, уа аҳәааҟны игылоу аинспекторцәа, Егригьы игылоуп, Урыстәыла аҳәааҟынгьы уагьы игылоуп, нас 24 сааҭ аҳәаа, ну, ирыхьчоит ҳҳәар ауеит. Иахылаԥшуеит аидарақәа уахь ицогьы, арахь иаауагьы. Игәарҭоит, ачымазара хкқәа акыр арахь иаауама, ирзеилымкаауазар, ишахәҭоу еиԥш, алкаақәа, аметодика излаҳәо ала, еизганы арахь иаарышьҭуеит алабораториахь. Нас ара алабораториа иахәаԥшуеит, ачымазара амоума, иамамума, аԥхасҭа ҟазҵо ахқәа акрыҟоума, абарҭ ирыхәаԥшуеит. Ус акрыҟазар, нас ишахәҭоу ала ҳазныҟәоит. Ус чымазарақәа ыҟазар, ма ҳархынҳәуеит, мамзаргьы иаанаҳкылоит, убри ачымазарақәа иҟоу иԥырҟәҟәахаанӡа. Уажә уи адәахьтәи аинспекторцәа акарантин хылаԥшратәоуп исҳәо. Иҟоуп аҩныҵҟатәи ахылаԥшра. Уи, нас, ҳара, исҳәар сылшоит иахьа, абри Аԥсны аҳәынҭқарра ахи аҵыхәеи зегьынтәарак игәаҳҭоит, ҳахылаԥшуеит ҳәа. Избан акәзар, раионцыԥхьаӡа иҟоуп аинспекторцәа убри аҩныҵҟатәи акарантин хылаԥшраҟны аус зуа. Урҭ рнапаҵаҟа иҟоу араион, иаҳҳәап, уажә Очамчыра араион аума, Гал араион аума, Тҟәарчал, Гагра зехьынџьара, дара ирыҵанакуа аҭыԥқәа рҟны игәарҭоит, уагьы иҟоума ачымазара бааԥсқәа, мамзаргьы аԥхасҭа ҟазҵо ахкқәа, иара убас убырҭгьы аилкаақәа алхны арахь иаҳзаарышьҭуеит алабораториахь. Уи адагь ԥсыхәа ҳамаӡам. Са исҳәар сҭахуп абри ашыц зфо, огневка ҳәа ҳазҿу, арахь ианаа ҳа ҳахь, уи нас абри, уи ижәдыруеит, Олимпиада аныҟаз Урыстәыла, убысҟан Европантәи идырԥшырц азыҳәан иааргоз аҵиаақәа убырҭ ирыцны иааит Урыстәыла. Урҭ рҟынтәи ҳа ҳахьгьы арахь иҭанагалеит. Убырҭ арахь ианаанага, ҳара ҳаинспекторцәагьы алахәын аԥхьаӡа избаз, сыҽхәартә ауеит убри аҟны, аԥхьаӡа избаз ҳаинспекторцәа роуп. Уи 2013 шықәса рзыҳәан акәын. Аха џьоук агәаанагара ҟарҵеит, иара убыс ицәырҵуеит дара убырҭ зфо. Убырҭ аԥхасҭа ҟазҵо, дара убырҭ зфо аҽакы, ус агәаанагара ыҟан, аха са стәоуп исҳәо. Уи усҟангьы сақәшаҳаҭӡамызт, избан акәзар, иумхәышәтәыкәа, дара зго уаҩҵас ишақәнаго иҟоумҵакәа, урҭ раанкылара цәгьахеит, ишыжәбо еиԥш, аха абри Бзыԥтәи аиҩхаа аҟны, убраҵәҟьагьы ҳара ҳаинспекторцәагьы алахәны, ашыц убыс инхеит, иаҵәаӡа угәы еизҳартә ишыҟоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Аха абри заанаҵ ҳалагазгьы, ну, агха зегьы иҳамоуп уи, нас уа ҳара акартәытә хылаԥшра акәым, нас уи егьырҭ иҟоуп иҵегьы ԥшьба-хәба убыс знапаҟны иану изылшо абри ахәышәтәра. Аха изыхҟьазаалакгьы хәыҷык ҳагхеит. Уи ҳҳәароуп ишыҟоу, хәыҷык ҳагхеит. Ҳагымхазгьы хәыҷык, абри Пицундатәи иҟоу ашыц, 100 шықәса зхыҵуа ашыцқәа игылази, Шәҟәырча абрахь иҟазгьы, убригьы ҳхәышәтәыртә алҵыртә иҟан, аха ушьҭа иуҳәар, уи аамҭа цахьеит. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа заа ргәаҭара зду аусбарҭа рацәак ҵуам аҵиаақәа рыхьчарагьы рнапы аларкижьҭеи. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ари аус аҿы аҭакԥхықәра еиҩыршоит ҩба-хԥа хеилак. Уи аусура ахаҭабзиарагьы ианыԥшыр ахәҭоуп. Сара хышықәса роуп ара аус зуеижьҭеи. Сара амза 5 рзы, маи мза азыҳәан, 2015 рзоуп аусура саналагаз. Убри инаркны, нас, ҳара ауставгьы ҳамами? Убри аустав аҟны, положение ҳәа изҿу аҟны, убра иҟаӡамызт, урысшәала сҳәозар, защита растений ҳәа. Уигьы уа иацҵаны иҟаҳҵеит, избан акәзар, ҳара ахаангьы ари шҟаҵо 25 шықәса аус руеит уажәы, аибашьра ашьҭахь, аибашьра аҟынӡагьы иҟамзи акарантин хылаԥшра. Есымша убыс иҟалон, ачымазарақәа ма аԥхасҭа ҟазҵо ахқәа анаабалак, ираҳҳәар акәын аиҳабыра. Урҭ ираҳәаны, нас џьара ԥарак азоушьҭны, убырҭ зегьы ҟалаанӡа аамҭа ԥыҭк цон. Нас ахәышәтәра иаҳа ицәгьахон, избан акәзар, Аԥсны ахи аҵыхәеи еимҽханы акы ианыҟалалак, усҟан хәыҷык ицәгьахон. Убри азыҳәан абри защита растений ҳәа са сызҿу абра иҟаҳҵеит, аха уи мацара акгьы ҳахәаӡом. Уи ҟаҳҵеит, аха уи ахәышәтәра азыҳәангьы иаҳҭахуп амаругақәа. Но иахьа исҳәар сылшоит сара, Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара даара ахылаԥшра ҳганахьала ибзианы иааԥшуеит. Избан акәзар, абри алабораториа ҳәа иҳамоу ԥыҭк ахыҵуеит ушьҭа. Иҿыцу, иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟоу убри аҩыза ааҳхәартә азыҳәан аҟәыршь азоурыжьит. Иахьа нас, усшәа уҳәозар, аԥхьатәи атранш ҳшәахьеит. Абри ашықәс нҵәаанӡа иаанхазгьы шәаны, ааԥынра аанӡа убри алабораториа ҿыц ааганы, иаҭыԥ иахьықәҳаргылогьы аремонт ҟаҵаны, иԥшӡаӡа убри ҟаҳҵарц, убри акәын сара хықәкыс еиҳарак исымаз, алабораториа умаӡамкәа, ҳа ҳазҿу зегь башоуп. Избанзар, иахьа аԥхасҭа ҟазҵо ахқәа даара ирацәаны иҟоуп. Уи аолимпиада ирацәаны иаҳзаанагеит. Уажәы арахь иааиз аҷыдаз иҵегь иааирангьы иҟоу ыҟоуп. Убри азыҳәан ҳара ҳаӷәӷәазароуп абри алабораториа аганахьала. Ҳара иҳамоуп аусуцәа бзиақәа, акрыҵуеит аус зуа, атәы бзианы ирдыруеит, аха ахаҭа узлахәаԥшуа амаругақәа анумоу, иҵегь ҳабзиамхо? Аха амаруга ҿыцқәа аныҟало аамҭазы иаҭахуп иара амаруга атәы здыруа аспециалистцәагьы. Убри аганахьала, иаҳҳәап, шәара шәаспециалистцәа, шәусзуҩцәа рдыррақәа реизырҳара азыҳәан алшара рышәҭома, аҭагылазаашьа рышәҭома? Урыстәылоума, егьырҭ еиуеиԥшым атәылақәа рахь ицаны, џьара рдыррақәа еиздырҳартә? Сеиџьасшьап шәасҳәо, шаҟа ибзианы иақәыршәаны азҵаарақәа сышәҭо. Иахьа сара абри 2 шықәса ҵуеит абри сазхәыцуеижьҭеи, абри Россельхознадзор ҳәа иҟами, уи даара идууп, иара аинститутқәа рацәаны иамоуп. Уа ҳаицәажәан ҳаҟан ҵыԥхгьы. Сынтәагьы абыржәы аиқәшәара абри ҳаман, аиубилеи анҳамаз убысҟан аицәажәара ҳаман уи ашьҭахьгьы, абра ҳаҟны аус зуқәо алабораториа аҟны идәықәаҳҵарц уахь, ну, иахысырц акурсқәа дара рыҟны иҟоу. Избан акәзар, ҳара акрыҵуеит, абри акарантин хылаԥшра Урыстәылоума, иахьакәзаалак џьара ицаны, акагьы иахымсцац. Убри даара иҳагуп ҳара, аха сгәы иаанагоит ашықәс ҳазҭало ашьҭахьы идәықәаҳҵарц уи аамҭа алшара ҳаиуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы ԥсыхәа ҳамаӡам, избан акәзар, уи амаруга ҿыцқәоуп, ишышәҳәаз еиԥш, адыррагьы аҭахуп. Адырра рымоуп аусуцәа алабораториаҟны аус зуа, аха иахьа ҳара аҿар рацәаны иҳадаҳкылоит. Уи 5 шықәса рышьҭахь иҟамыз, аибашьра ашьҭахь нас иҟан абас, 30-ҩык рҟынӡа ракәын иҟаз абри акарантин хылаԥшраҟны аус зуаз. Иахьа ҳара иаҭаху аҟәшақәа зегьы рҟны аусураҟны иҳадаҳкылеит. 100-ҩык рҟынӡа ыҟоуп иахьа. Аҵара бзианы ирымоуп, аха абри аҿар анҳадаҳкылоз, абри ашәҟәы жәбома, абри иаазгаз, абри шәсырбарц азыҳәан, абри ашәҟәы иану даара ихәарҭоуп, абри ҿыц иааз, нас аԥышәагьы рымаӡам иахьа. Аха ҳа ҳҟны иҟоуп аԥышәа бзиа змоу, 12 шықәса, 15 шықәса иреиҳаны аус зуа. Аҿар анҳадаҳкылалак, абас хымз-ԥшьымз раҟара лекциа ҳасабла ирзаԥхьоит. Абри иану рдыруазар ахәҭоуп зегьы. Ара нас ақыҭанхамҩа иалгаз ауп еиҳарак ҳадаҳкыло, аха нас зегьы еиԥшны аҵара рызҵом, аӡә хәыҷык дхьысҳахоит, аха зегьы еиԥшны иҟарҵаз азыҳәан, рдырра иазҳарц азыҳәан абарҭ аҩызцәа аусқәагьы ҟаҳҵоит. Аҵиаақәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аколлектив аҿы зԥышәа ҳараку аспециалистцәа ирывагыланы аус руеит аҿарацәагьы. Урҭ ракәзар, реиҳабацәа агаҿа ирыҵахо иҟам ҳәа азгәеиҭоит аиҳабы. Урҭ русуратә мшы шымҩаԥысуаз еилылкаауан Асида Малиаԥҳа. Анзор Варҭагаа игәалашәарақәа зызку Аԥсны акарантинтә маҵзура анеиҿкааз аибашьра алаганӡатәи ашықәсқәа роуп. Усҟан аԥсуа аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рахь усура ҳәа рнеира даара ишыуадаҩызгьы, иара уаҟа раԥхьаӡа акәны аусура иалагаз дреиуоуп. Жәаҳәарада, аԥсуаа аиакарцәеи русеицура уадаҩын, амилаҭтә ҟазшьа змоу аидеологиа реизыҟазаашьақәа ирныԥшуан иуадаҩын уск аицнагӡара. Ара ԥсыуак ус иуан, ижәла сгәалашәом, уигьы алабораториа дықәҵны дцеит. Убрысҟаара аусура цәгьан, сара санааилак ус сарҳәон, сепаратист, Вазген дааит ҳәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра зусура еиҿкаау иҭышәынтәалоу амаҵзуроуп. Аҟәшақәа рҟынтә зегь раасҭа ихадоу аҭыԥ дара рыбжьара алабораториа иазоурыжьуеит, агәаҭарақәа, аҭҵаарақәа, ицәырҵуа ауадаҩрақәа ӡбашьас ироуа ахьеилкаахо алабораториаҿы аус зуа аспециалистцәа рус ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Хаҭала рнапы злаку атәы дазааҭгылеит алабораториа аиҳабы. Ақыҭанхамҩаҿы даара ԥхасҭа хада, ԥхасҭа ӷәӷәа ақыҭанхамҩаҿы ианаҭоит ԥхасҭа ҟазҵо ахқәа, ачымазара ҿкқәа, иара убасгьы аҳаскьын ԥхасҭақәа. Алабораториаҿы еиуеиԥшым ахқәа аекспертизақәа имҩаԥаҳгоит. Ихадоу аус хада ҳәа иԥхьаӡоуп ҳлабораториаҿ фитопатологиатәи аекспертиза амҩаԥгара, энтомологиатәи аекспертиза, гельминтологиа експертиза, абактериа аҭҵаара, иара убасгьы аҳаскьын ҵиаахқәа рыҭҵаара. Аспециалист лажәақәа рыла, ирацәоуп аԥсабара иамоу амаӡақәа уааҟәымҵӡакәа. Аҭҵаара аус унапы алакзаргьы, есымша ицәырҵуеит уаанӡа Аԥсны идырмыз ахәаҷамаҷақәа, урҭ ашәыреи аеҵәареи ирырҭо аԥхасҭа, ачымазара, ахкҿыцқәагьы. Урҭ зегьы ҭҵаатәуп, еилкаатәуп ауҭраҭыхи ашәыреи ирырҭо аԥхасҭа армаҷразы. Карантин чымазара ҳәа Аԥсынтәыла ҳҳәынҭқарраҿы иҟаӡам. Аҵиаақәа рҟны иаҳарак иҟоу абри акарантин ԥхасҭа ҟазҵо акарантин хкқәа рхыԥхьаӡара 14 ҳәа иҟоуп, иаԥку ҳәа. Ԥхасҭа ҟазҵо акарантин ахкқәа рҟынтәи есышықәса ицәыраҳгоит 12, 14 рҟынтәи. Икарантин ҳәа ԥхасҭа ҟазҵо ҳәа ахкқәа иԥхьаӡо умакала ирацәоуп. Иаҭахуп аамҭеи алшареи аҭҵаарақәа рымҩаԥгаразы, аха ус шакәугьы, еиҳаракгьы ахәаҷамаҷақәа ирыхҟьо ауадаҩрақәа шьаҭанкыла рыӡбара даара иуадаҩуп. Еиҳаракгьы иҟалалоит уи анзалмыршахогьы. Иаҳҳәап, Аԥсны ибзианы ирдыруа Колорадотәи абжы иахьа уажәраанӡагьы анхацәа руҭраҭых аԥхасҭа азҭо иреиуоуп, аха аҵыхәтәантәи 10 шықәсазы уи аԥхасҭа еиҳа-еиҳа иагхо иааиуеит. Аспециалистцәа рыҭҵаарақәа ирыбзоураны ианаамҭоу араионқәа рҿы имҩаԥыргоз ахәшәтәра иабзоурахеит урҭ рыхкы ахыԥхьаӡара амаҷхара. Ҳазҭгылоу аамҭазы аспециалистцәа иҭырҵаауеит Аԥсныҟа еиуеиԥшым хырхарҭала иаанагаз ашыц зфо ахәаҷеи амармалташьтә птәи. Убас иахьатәи аамҭа амармалташь птәы ҳәа иҟоу убри цәырҵит. Уи ҳәынҭқарратә программамхар ҳара ҳамацара иаҳзыҟаҵом, уи ирацәахоуп, ирацәаӡаны иаҭахуп, аҟәрышь аҭахуп. Иара бжьынтәаантә ихәшәтәуп. Иара раԥхьаӡа иалагоит араса ианԥто инаркны, нас араса ашьҭахь агәыҭрыҭых, апомидор, анаша, ашәырц, гәыҭрыҭыхс иҟоу зегьы иара убас ашәырқәа, иаҳҳәап, амандарин аҟынӡа инеит. Уи ахәшәтәра ҳәынҭқарратә программамхар ҳара ақәҟьара даара иуадаҩхоит. Сынтәагьы аԥхасҭа ҟанаҵеит, еиҳаракы мрагыларахьтәи араионқәа рҿы. Акарантинтә маҵзура Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ҷыдала ахылаԥшра шарҭогьы, ҳтәылахь иаарго аеҵәареи ауҭраҭыхи иҿыцу чмазарак рыламзарц, аԥсабараҿы иҟало апроцессқәа рылыхәхара алшом. Иҳәатәуп, кыр шаҵанакуа алабораториаҿы имҩаԥырго аҭҵаарақәа рылҵшәақәа ишақәнаго еиԥш архив аҭагалара. Импортная папка, ари актәи папка ҳәа иԥхьаӡоуп, избанзар атәым дгьыл аҟынтә иаауа, урҭ иаҳа ақәццакра иҳамоуп, избанзар уахьынтәи арахь имаарц азыҳәан ҳара ишҳалшо аусурақәа мҩаԥаҳгоит. Ҿыц иаҳбо аобиектқәа ианбаҳаԥшааз урҭ, ҿыц ианаанаго ҳара ус игәҭаҳажьӡом. Убри ашықәсан инеилаҳкаауагьы ауп. Избанзар, ҳаргьы алабораториа аҟынтәи аинспекторцәа ҳрылахәны агәаҭарақәа рахь ҳныҟәо. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра алабораториаҿы рхы иадырхәо амаругақәа акыр рхыҵуеит. Ҳазҭагылоу аамҭазы иҟоуп еиҳа алҵшәа бзиа азырԥшуа амаругақәа, урҭ ҳнапаҿы иҟандаз ҳәа агәаҳәара аадырԥшуеит аҭҵаарақәа назыгӡо. Аха ус шакәугьы, дара ирылдыршоит еиуеиԥшым аматериалқәеи аметодикақәа рхы иархәаны рус анагӡара. Амаҵзураҿы ҳазҭагылоу аамҭазы аус еицыруеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы зус назыгӡо 80-ҩык аусзуҩцәа. Асида Малиԥҳа, Артур Каланӡиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны ари аусбарҭа аусурақәа ахьымҩаԥырго аҳәаақәа рҭаара алшара ҳамамызт ари амчыбжь азы. Убри аҟнытә агәаҭарақәа шымҩаԥысуа ҳзеиҭеиҳәеит аинспекциа аиҳабы. Лассы-лассы иаҳҳәалоит, ашәҟәы иану акоуп, аха аусураҿы есымша изалыршахаӡом аԥҟарақәа рынагӡара, иаҳҳәап, азакәан ақәныҟәара уҳәа убас иҵегьы. Иаагозар, иаҳҳәап, шәара шәусбарҭа хадала хықәкыс иамоу шәыԥҟаԥҵа иарбоуп, уи зегьы еилкаауп, аха аусураҿы иабанӡа шәылшо абри ашәҟәы иану зегьы анагӡара? Насгьы ауадаҩрақәа шәызцәырҵуазар, инагӡаны иара аԥҟарақәа шәрықәныҟәартә еиԥш алшара шәымамзар, изыхҟьозеи еиҳараӡак иара? Иахьа шәасҳәар сҭахуп, убри азакәан излаҳәо ала аԥҟарақәа ҳацымныҟәар ԥсыхәа амаӡам. Уи нас хәышықәса, 10 шықәса рышьҭахь иҟази иахьатәи ҳзеидкылаӡом. Иахьа убри ишаҳәо ҳақәныҟәароуп. Нас ҳаргьы агәаҭараҟны ҳахьноу ақәа ыҟоуп, аинспекторцәа иалхны иҟоуп, абри аидарақәа аазго, иахьырҵәахуа, иахьышьҭоу, урҭгьы гәаҳамҭо, ибзианы ишахәҭоу, ишьҭоума, иҟамума, урҭ зегьы гәаҳҭон. Убри азыҳәан, нас, иахьа иаҳа иаҳзыӡырҩуеит хәышықәса рышьҭахь иҟаз аасҭа. Еиҳарак аилкаарақәа ыҟоуп. Нас иҟоуп џьоукгьы хәыҷык аԥҟара азныҟәара згәамԥхақәоугьы ыҟоуп, аха иацәхьаҵуагьы ыҟоуп, аха урҭгьы ишахәҭоу рацәажәара ҳаҿуп, ианамулак, нас ԥсышәала, урысшәала аны штрафные санкции ҳәа зыхьҭоу, убригьы аҭахуп. Избан акәзар, ани хәыҷык аилкаара зҭахым еиликаарц азыҳәан, ани аҟәрышь ала хәыҷык уаниқәыӷәӷәалак, уи азакәан излаҳәо алоуп сшаҿу. Иаҳа хәыҷык азхәыцрагьы далагоит. Ус ауп ҳшыҟоу, ишԥаҟалҵо? Абри хышықәса рыҩныҵҟа шәара аус жәуеижьҭеи абри аусбарҭаҿы иарбан усқәа еиҳараӡак шәара шәгәалашәараҿы инхаз, иалышәкааз џьара аԥҟарақәа реилагароума, мамзаргьы џьара моментк ыҟазар шәгәалашәараҿы? Ишԥашәасҳәари, амоментқәа рацәаны иҟоуп, аха иахьа ҳара уажәы иаҳҳәоит, иҳалшоит ҳара уажәы абра аҳәаа аҟны аидара анырго, игәаҳамҭо, нас ачымазара хкы ыҟоума, уахь ицома, арахь иаауама, ииашамкәа акы, ачымазара хкы уахьынтәи арахь иҭалома, арахьынтәи уахь ицома, ари аинспекторцәа игәарҭар, ну, усҟаны 40 мшы иаанкылахон. Убригьы ҳара ҳазхәыцуеит, ус иаанукылар, аусуцәа ара ақыҭаҟны аус зуа, нас аҳәаа аныҵәҟьа ирго ашәырқәа, урҭгьы аанкылатәхон. Аха ҳара ҳусуцәа убыс иазнеиуеит, ус џьара акы рбозаргьы, нас арахь иҳархынҳәуеит. Иҳархынҳәуеит, нас ма ԥсыхәа амамкәа ианыҟалак, наҟ ибылтәуп ачымазара ицәгьоу аманы ианыҟоу. Аха убри азыҳәангьы иҳамазароуп фумигационная камера ҳәа иҟоу. Убригьы ҳа ҳамаӡам, аха иахьа убри азы алшара ҳауран иҟоуп. Агәаҭара мҩаԥызго, нас иҽеимкәа иҟалар, уажәы акарантинтә хкқәа алан иҟазар, иаҳҳәап, ма ачымазара бааԥсык ыҟазар, убри наҟ ибылтәуп, ма наҟ ирхынҳәроуп арахь иҭало. Аха уигьы ааскьа иҳаураны иҟоуп, ус сгәы иаанагоит, урҭгьы ҳархиоит, нас ишахәҭоу ала ҳацныҟәартә иҟалоит. Аркади Ҷыҷыкәа-иԥа, сара сзы иахьа уажәраанӡагьы имаӡоуп абри агәаҭара шымҩаԥысуа иара аҳәааҿы. Абас ҿырԥштәык аҳасабала иаҳзеиҭашәҳәар сҭахын, еиуеиԥшым атауарқәа мҩанызго, аҳәаа иахызго, ауааԥсыра иахырго атауар шгәарҭо шәара шәинспекторцәа. Излардыруеи, иаҳҳәап, иара абри џьара чмазарак ацуп, ма џьара акы ииаргоит ҳәа, абри ишԥаҟоу абри акәамаҵамарақәа? Баша исымҳәаӡеит, ҩаԥхьа ианысҳәоз, ҳара абри Аԥсны аҳәынҭқарра ахы инаркны аҵыхәанӡа, Егры инаркны Ԥсоунӡа игәаҳҭоит ҳәа. Игәаҳҭоит уи ақыҭанхамҩаҟны, нас, амандариноуп еиҳарак ирго, иабан шәырхкызаалак игәаҳҭоит шықәсеи. Иаадыруеит уа чымазарак ыҟоума, иҟамума, убри абзоуралоуп ҳаргьы нас ари иаҭаху ашәҟәы анраҳҭо. Ус акәӡамкәа, аҽакала џьара гәҩарак ҟалар, ҳәарада, уа нас алкаақәа алхны арахь иаарышьҭуеит. Уи иҟоуп иара аметодика, нас уа иалухуеит, ара иалухуеит, хәыџьара, фыџьара раҟара уажәы амашьына аида ақәҵаны ианцо, иалхны арахь иаарышьҭуеит, аха уаҩыза макьана иҟаӡамызт апроблема. Избан акәзар, ианахәҭоу, ишахәҭоу ара уаҩыза апроблемақәа ҟалозар, арахь заанӡа ахәышәтәра уаҩыза усқәа ыҟоуп. Уи адагьы, иара усгьы игәаҳҭоит уа ҳара. Ус џьара уажәы аинспектор гәҩарак иоур, ҳәарада, иалхны арахь иаарышьҭуеит. Аха иаҭаху, аиашаҵәҟьа шәҭахызар, иара убрагьы иҟазароуп абри експресс-лабораториа ҳәа зышьҭоу. Нас уигьы ҳазыԥшуп, иаразнак уажәы џьара проблемак аацәырҵыргьы, иара аҭыԥ аҟны иаразнак игәоуҭо, уажә нас аидара иман дцоит, уа дырԥшны, ус акәӡам, ицқьаны иҟазар, уи агәҩара иоуит аинспектор, аха ани аекспресс-метод анингәеиҭалак, уи инарбоит. Иашаны иҟаиҵама, иҟаимҵама, иахәҭоума, иахәҭамума. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа иазгәашәҭар сҭахуп, абри аамҭа ԥхьаҟа ицоит, есымшагьы иахәҭоуп аҿыцрақәак ралагалара аусураҿы, ҳаԥхьаҟатәи апланқәа, агәҭакқәа, насгьы шәара хаҭала абри аҿыцрақәа шԥашәыдышәкыло, шәабанӡақәшаҳаҭу? Ари аҿыцрақәа иҟало сара даара сықәшаҳаҭуп, избан акәзар, аҿыцрақәа ҟамлакәа уаԥхьаҟа иҵегьы ибзианы узцаӡом, ишахәҭоу еиԥш. Иахьа нас, уажәраанӡагьы исҳәон, нас абри, сара абри 15 шықәса сааижьҭеи абри алабораториа салацәажәон. Уи адагьы ҳара иаҳҭахуп абни фумигационная камера ҳәа уи сызҿыз, фумигационный отряд ҳәа сызҿыз, уигьы даара иаҭахуп, избан акәзар, абарҭ аиҭаҳатәқәа арантәи ирыман Урыстәылаҟа ианцо ыҟоуп, уахьынтәи арахь ианаарго ыҟоуп, уа аинспекторцәа иангәарҭалак, џьара чымазарак ыҟазар, убригьы аус азутәуп, ихәышәтәуп, наҟ иугозаргьы убри ҟамҵакәа аҳәаа иахрыжьӡом. Урҭқәа зегьы ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп иахьа. Аха еиҳарак сара хырҩаа зысҭо абри алабораториа ҿыцоуп. Уи нас, ус сгәы иаанагоит, ашықәс ҿыц аԥхьа, ҳаԥхьа, усҟан абри ҿыц ианаҳҵалак, убысҟан ишәааины абра ижәбарц сҭахуп. Избан акәзар, ус иалҵуеит, сара гәыргара сымоуп, ишаҳҭаху иҟалап ҳәа. Избан акәзар, иахәҭоу зегь ҳамоуп иахьа. Убри ҳартырц азыҳәан, уи даара са сзыҳәан ҵак ду амоуп. Уажәы иаамҭоуп итрадициахаз арубрика «Аԥсуа қыҭа». Иахьа ҳкорреспондентцәа аҭааит Дранда ақыҭа, дара иаҳзеиҭарҳәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаку, ишынхо, ишынҵуа атәы. Типа, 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 типа. Тип, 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 тип. Ашьыжь абарҭ рыла иалагоит, нас арахә рахь ҳнеиуеит. Ҳаџьқәа ҳхьуеит, ҳарахә еилҳаргоит, сеидру. Ус шаҟа, ахш аҭыԥ ақәҵара, ашә ахыхра, ашьыжьхьа аҟаҵара, аҩны аилыргара, уҭра-сыҭра уҳәа шьыбжьаанӡа аԥҳәыс лнапы злаку маҷым. Иџьабаа иԥхӡаша иԥылон, абыржә сынтәа иҳаԥымлаӡеит, абри ахәаҷақәа ҳақәыргеит ҳәа ҳашшыртә ҳаҟаӡамызт. Ҳаԥшаа ҳрыхуан, ҽакы ԥырхага ҳамаӡамызт. Сынтәа убырҭ џьара рзыӡбашьак ҟалар, сеидру, ҳашшыртә ҳҟалаӡом ақыҭаҿ иҟоугьы. Светлана Туиԥҳа иаҳлырбоит аӡын азы ихҩаны илымоу асонеи амакьындоли. Лара илҳәоит, афатә иалҭо ахахыла рымамкәа дшаанымхац атәы. Ари амакьындолоуп. амакьынду. Абас ихуҩар аӡынра зегьы абас иаанхоит, арахь асона ыҟоуп. Аӡынра зегьы абас иаанхоит, каҷахьӡом, ихумҩар, уажәы анатә ихҩаӡам, уи сык ақәҳарҵаак ҟалар, нас иԥхасҭахоит уи. Шаҟа иҿухуа иаҵиаалоит. Иара абри амакьындол ҳәа иҟоу, урысшәала петрушка ҳәа иашьҭоуп. Абригьы убри ажәла ахылнаганы арахь ахы анархо, убысҟан ихуҵәар зегьы, еиҭа дырҩегьых иахылнагоит. Уанчка Џьапуа дынхоит Дранда ақыҭан. Нхаҩык ишаҭәоу еиԥш, иара инапы злаку маҷым, аӡынра аҽазирхиахьеит. Иара иҳәоит, ақыҭараҿы уанынха, хкы-хкыла зегь умазар шакәу, угәы ҭәызароуп, мап анакәха, ақыҭараҿы анхара иаԥсам ҳәа азгәеиҭоит анхаҩы. Арахә саналгалак аҩн усқәа анахь абрахь инҵәаӡом, абри кәыдраӡа мҵәа уаҳа. Аарҩарак ҵыԥх иҟамзи, кәыдраӡа мҵәама, иаграӡа мҵәама, анхаҩы аус имҵәаӡом. Иҟаиҵас иҭахыз имҵәаӡом. Амала имбозар, уи шаҟа уқәнаскьо аҟара иубоит, иара умчгьы укәадахоит, аха иара убоит. Убри ҳаҿуп, убри ҳаҿуп, ҳгәы каҳаӡом. Анхаҩы игәы иалан иазгәеиҭеит арахә рчымазара ахьцәырҵыз атәы. Ақыҭараҿы арахә рыда изыҟалом, рааӡара цәгьазаргьы, урҭ рыда ухы узныҟәгом, иҳәоит иара. Арахә рааӡараҿ аԥшқеиԥш иааӡатәхеит. Аԥшқеиԥш. Аԥшқеиԥш иухәшәтәроуп, ашықәсан хынтә-ԥшьынтә иухәшәтәроуп, иаҳҳәақәо ирызуҭаху уаҳа, иухәшәтәроуп, уаҳа аԥсуаа агәҭыҵәҟьа хәшәтәхеит. Абас аԥсабара, нас уи ҳа ҳхароума, иара ихароума, ҽак иахароума, абас еиԥш аџьабаа аҭахуп. Иумхәшәтәыр, агьылӡом. Ақыҭаҿы уанынха, еиҳарак ихадоу адгьыл ақәаарыхроуп. Нас убри иҩноугало апату ақәҵаны афароуп. Ажәроуп. Аишәаҿы асас данааиуа убри уидтәаланы игәы цәырҟьакәа, ҳаишьа, ҽазнык сгьежьны абри аԥшәма иеишәа сахатәанда иҳәо идәықәҵароуп. Анхаҩы иазгәеиҭеит, ирахә рахьтә зегьы иреиӷьу акы аӡынразы ишишьуа, ажьҵаа рҩаны ишыҟарҵо. Уажәазы зырҩара даҿу акәац акәзар, уигьы ахатәы знеишьақәа амоуп. Еицәоу акәӡам иаҳшьуа, иреиӷьӡоу ауп иаҳшьуа. Иреиӷьу ҳара иаҳфароуп, асас иҿаҳҵароуп, ҳара иаҳфароуп, уи анцәа игәы иахәоит. Уи, иара акәац арҩара иахатәы кәамаҵамара. Иамамкәа, иамамкәа, хаа-хаа, хаа-хаа иҟауҵароуп, иара алҩа аҵарчны, амца акәымкәан алҩа зылҵуа абожәқәа ыҟан, ус ҟаҵаны, иаҳа иарҩоит, иаҳа ибзиахоит, иаҳа иамамкәа, аханатә аахысгьы ус иоуп. Гәылрыԥшь араион Дранда ақыҭа идуу ақыҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Араҟа инхо ауааԥсыра милаҭла еилаԥсоуп, аха аиҳарак аԥсуаа роуп. Рхы ныҟәыргоит рџьабаала. Ақалақь иахьазааигәоу азы арахь иааны аус зуагьы рацәоуп. Ақыҭа ахада иажәақәа рыла, ауааԥсыра рынхара арманшәаларазы ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәазы ақыҭа зегьы ӡыла реиқәыршәаразы аусурақәа цоит. Еиҳарак ауаа жәлар рхы иадырхәоз аҵеџьқәа роуп. Аха уи аҵеџьқәагьы хәыҷык, маҷк ауадаҩрақәа зцәырҵуа иалагеит аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы. Аҳәынҭқарра иҳарҭаз ацхыраарала, аиҳабыра иҳарҭаз ацхыраарала аӡымҩангагақәа аиқәыршәара ҳаҿуп. Аӡымҩангагақәа уажәы иахьыжәбо абри ажрақәа атрубақәа иҭарҵо, нас уи 240 ҭӡы ӡыла еиқәдыршәоит. Есыҽны аусура иаҿуп, аусурақәа даараӡа иманшәаланы ицоит. Хара имгакәа, абыржәы иахьынӡа дара ишырҳәо ала, нас аподрядчик, абригадир аба дгылоуп. Дара ишырҳәо ала ирымбои, нас аусурақәа абри амшқәа меиласкәан амшқәа иҳарҭар, ианар, февраль мзазы аӡы анхаҩцәа рыҩнқәа рахь инеиуа абас иманшәаланы иқәҳаршәартә убыс аҭагылазаашьа ауп. Ақыҭа хада Оҭар Елерџьи иазгәеиҭоит, аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаку шмаҷым, рхы ныҟәыргартә ишыҟоу, аӡәы идыԥшыло иҟам, иҳәеит иара. Ақыҭараҿы инхо уаҩы ихы ныҟәигартә дыҟоуп. Уи иубарц иуҭахызар, иҟарҵо аусқәа даара имаҷӡам, даара аусурақәа ибзианы ицоит. Дранда ақыҭаҿы иҟоуп ауҭраҭых ааӡарҭатә ҭыԥгьы. Араҟа хҩык аҩызцәа еилаланы абас еиԥш иҟоу анаплакы аԥырҵеит. Аус руеит ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра. Ҳәарада, уи дара рзыҳәан даара цхыраагӡа дууп. Уажәтәи аамҭазы аҿыхра иаҿуп акабачок ҳәа изышьҭоу ауҭраҭыхтә хкы. Араҟа аус зуа Ҭемыр Гәарамиа иазгәеиҭоит, дара рзы кыр шаҵанакуа ақыҭа иалымҵӡакәа аусурҭатә ҭыԥла иахьеиқәдыршәо. Ақыҭа аԥсҭазаара иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп ашколгьы. Дранда ақыҭаҿы иҟоуп хы-школк, аха зегь раасҭа идуу ҳәа иԥхьаӡоуп абри ашкол. Араҟа аҵара рҵоит ҩ-гәыԥкны, аԥсуеи аурыси. Ашкол ахь иаауеит еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟынтәи ахәыҷқәа. Арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара иахьазын амаҭәарқәа зегьы мҩаԥыргоит, ахимиа амаҭәар мҩаԥызго лара илзанааҭӡам акәымзар, арҵаҩцәа рганахьала ҳаҽхәартә ҳауп. Иахьа ирҳәозар, школқәак рҿы арҵаҩцәа қәыԥшцәа гьежьӡом ҳәа, ҳара ҳашкол иалганы, ауниверситет ибзианы иалганы, ҳашкол ахь игьежьны аус руеит бжьҩык ҳхәыҷқәа. Ашкол уанааҩналалак иумбарц залшом уи аиҭашьақәыргылара шаҭаху. Иҟоуп уадақәак аԥенџьырқәа ахьырыԥсаххьоу, иҟоуп аԥшра ахькылышәшәогьы. Иахьазы уадақәак рҿы афымца рԥхагақәа гылазар, егьырҭ ауадақәа рҿы амҿтәы рԥхагақәа роуп рхы иадырхәо. Ашкол адиректор Мзиа Ҵәыџьԥҳа илҳәоит, ахәыҷқәа ахьҭа иакыртә ишыҟам. Иахьынӡаҳалшо ала иҳарԥхоит, лҳәоит лара. Ашкол аиҳабы убасгьы дазыгәдуны илҳәоит, есышықәса аԥсуа гәыԥ ахь иааиуа ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ишацло. Ҳаԥсуа класс ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо иреиӷьу арҵаҩцәа иахьынӡаҳалшо рынашьҭра, избанзар, ҳара аԥсуаа ус иоуп ҳахдырра, тәым милаҭзар арҵаҩы, уи иаҳа лдыррақәа рацәоуп, иаҳа ҳхәыҷы адырра лырҭоит ҳәа рхәыҷқәа уахь иаҳа инаргоит. Сара ирасҳәоит, урҭ шәа шәыԥсахыҩцәоуп, зыԥсадгьыл зҭахым шәоуп ҳәагьы сыхәмаршәа ирасҳәоит, имыргәаакәа. Иахьа аизыҟаҵаратә класс ахь ҳамоу аԥсуа класс аҿы 22-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп. Уи иахьа ҳа ҳаигәырӷьоит. Ақыҭақәа зегьы рҿы еиԥш, Дранда ақыҭаҿгьы аҽаҩра еингалоуп, амҿы аагоуп, рҟашәа еиқәуп, ажәакала, аӡын иазыхиоуп. Адәахьы амш аныцәгьоу, ауаџьаҟ амца анҭоу, аҩны уԥхаӡа уантәоу, еиӷьу акгьы ыҟамзар ҟалап ақыҭа ауааԥсыра рзы. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Уажәазы абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.